Kawéntenan perbankan ring Bali pungkuran puniki kajantenang sayan ngaonang. Parindikan puniki nénten lempas saking kawéntenan ékonomi global saha pariwisata sané taler ngreredang. Kawéntenan perbankan ring Bali sané ngaonang puniki kabaosang Rohman Pamungkas, Deputi Pengawasan Lembaga Jasa Keuangan dan Perizinan OJK Regional 8 Balinusra. Sané kaanggén geguat majeng parindikan puniki wantah angka NPL utawi kredit bermasalah sané sayan ngakéhang. Siosan punika dana saking pihak ketiga taler nénten kalaksanayang becik, santukan bank sané wénten dahat tureksa pisan rikalaning ngamedalang kredit ring kawéntenan ékonomi Bali sané durung becik. Parindikan puniki, manut Rohman, nénten lempas saking kawéntenan ékonomi makro sané taler kantun kaon. Punika taler bencana Gunung Agung sané mawasana kaon majeng pariwisata Bali wiadin bisnis properti. Kredit itu tumbuh lebih rendah dibandingkan tahun lalu. DPK juga lebih rendah dibandingkan tahun lalu. Dan yang paling agak memprihatinkan adalah jumlah dana pihak ketiga yang berhasil dihimpun ini belum seluruhnya bisa tersalurkan gitu. Artinya memang ini industri sendiri juga hati-hati di dalam penyaluran kredit supaya nanti NPL-nya juga tidak meningkat gitu ya. Sekarang kan posisinya sudah tinggi. Ini juga menjadi problem yang, apa ya, kalau kita BPR harus mengejar penyaluran kredit, tapi kalau tidak hati-hati nanti NPL-nya makin meningkat. Sajeroning ngwaliang parindikan puniki, angga sané mapaiketan kaaptiang prasida nangiang malih ékonomi krama Bali, mawinan perbankan mawali prasida nyokong ékonomi krama. Riasa, Bali TV.